Choy yoki qahva? Siz uchun qaysi biri yaxshiroq? Keling, dastlab nima haqida gapirayotganimizni aniqlab olaylik. Qahva. Ammo choy deganimizda biz Osiyoga mansub Camellia sinensis o'simligidan tayyorlangan ichimlikni nazarda tutamiz. Oq, ko'k, sariq, olong va qora choyning hammasi bir xil o'simlikdan tayyorlanadi. Matcha yanchilgan ko'k choy ham shunday. Bu choylar barglarga qanday ishlov berilgani bilan farqlanadi. Choy turlari bug'langan, qovurilgan, doshda pishirilgan, bargi o'ralgan, quyoshda yoki soyada quritilgan va bijg'itilgan bo'lishi mumkin. Va bu choyning achchiqroq yoki sodda ekanligini ko'proq yoki kamroq kofein mavjudligi bilan belgilanadi. Bu esa bizni bir qahva va choy o'rtasidagi jangga olib boradi. Energy. Qahvada ham, choyda ham kofein bor. Tadqiqotlarga ko'ra, kofein e'tibor va hushyorlikni kuchaytiradi. Bir piyola qahva tarkibida taxminan 100 milligramm, xuddi shu miqdordagi qora choyda esa 50 milligramm kofein bo'ladi. Agar siz yanchilgan ko'k choy matchani afzal ko'rsangiz, uning tarkibida kofein miqdori deyarli qahva bilan bir xil. Ammo kofein miqdori juda ko'pligi asabiylashishga, me'yordan tashqari harakatchanlikka va ba'zan yurakning tez urishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun shifokorlar kuniga to'rt piyola qahva yoki besh piyoladan ko'p choy ichmaslikni tavsiya berishadi. Ammo qahvadan farqli o'laroq choyda kofeinning ta'sirini kamaytiruvchi L-teanin moddasi mavjud. Bu asabni tinchlantirib, diqqatni oshirishga yordam beradi. Demak, bu holatda choy g'alaba qozonadi. Ikkinchi jang ichakda bo'lib o'tadi. Choy ham, qahva ham polifenollar deb ataluvchi moddalarga boy. Ular ichimizda yashaydigan mikroorganizmlarni kuchaytirish orqali taom hazm qilishga yordam beradi. Bu modda qahvada ko'k choyga nisbatan deyarli ikki barobarga ko'p bo'lib, qora choy tarkibidan ham ko'proq. Shunday qilib, qahva bu jihatda g'olib. Endi uchinchi va yakuniy jang. Kasalliklarni oldini olish omili. Qahva ham, choy ham yurak xastaligi xavfini kamaytirishi aniqlangan. 2015-yilda o'tkazilgan yirik tadqiqot natijasida o'rtacha miqdorda kofein iste'mol qiladigan odamlarda ikki darajali qand kasalligi xavfi kamroq bo'lishi aniqlangan. Japonda minglab odamlar ishtirokida o'tkazilgan yana bir tadqiqotning ko'rsatishicha, kuniga ikki yoki uch piyola yashil choy miyaga qon quyilishi xavfini kamaytirishi mumkin. Har ikkalasi, choy ham, qahva ham ba'zi turdagi saraton xavfining kamayishiga olib kelishi aniqlangan. Ammo bu ilmiy jihatdan to'liq isbotlanmagan. Xo'sh, kim g'alaba qozonadi? Siz to'g'ri topdingiz. Natija durang. Choy va qahva me'yoridan iste'mol qilinsa, sog'liqqa foyda keltirishi mumkin. Ikkalasidan ham bemalol bahramand bo'ling.